Shongza kapi kasang 27. Hanphut. Nathumna acacia thing eina hanphut akha sākhuira. Asan aret ngaraichāda khuining phangāngāra, kala khuining kathum chuira. Kala nana achithek mati chili angachee akharip thingsā eina sāshanda pithrai heirorra. Hotlā mayākhui khavai ham, pelja, khongsai, marik kapai kala meikhong sāsangra. Khorkhong saikora pithrai eina sāserra. Kala chiwui vang nana ngayāng khavai thāda pithrai eina sākhuira. Kala ngayāng khavaiwui tungli pithrai eina achikun matili akhui akharip sāsanglu. Kala nana chi hanphut khongwui azingli sangda, ngayāng khavai china hanphutwui ngahunshingli tāzira. Kala nathumna hanphutwui vang thingphān, acacia thing eina sākhuida pithrai heirorra. Kala thingphān chi akhui chi eina tharāsangra. Chithāda thingphān chi ngava kazat tharan hanphutwui lākharipta pithrai khuili shongkhuipaira. Phungreitungli nali chitheikahai chithāda hanphut chi chikhai eina akhur utlaga sākhuira. Tabernacle wui yāngkhup. Nathumna tabernacle wui yāngkhup sākhuira. Azingshongwui yāngkhupli hokthang khavai manakta hākakhui, kazaira chonsāwui chonran khuining 100 sangda arap akhashong sāsangra. Chiwui pakra magawui aphei maga pithrai eina sāra. Kha pakrali hokkhui khavai eina masākhui khavai lupāsā eina sāra. Chi tākam eina atungshongwui asānli hokthang khavai khuining 100 kasāng, pithrai eina kasā chiwui pakra maga kala aphei maga, kha pakrali hokkhui khavai eina masākhui khavai chiya lupāsā eina sāra. Kala zingtunshongwui yāngkhup aretwui vang hokthang khavai khuining 50, pakra 10 kala aphei 10ra. Mangāshong kaje zingshoshongwui yāngkhup aret khuining 50ra. Ngavei chiwui arap akhawui hokthang khavai khuining 15, pakra kathum kala aphei kathumra. Arap khangatei akhavākwui hokthang khavai khuining 15, pakra kathum kala aphei kathumra. Ngavei chiwui chonran khuining maga sāngra. Chi khamayinga hungruisi kala hungshi kahai kala manakta hākakhui kazaira eina kasā chonsā kala kapim eina yekkasang chonsā eina sāra. Chiwui pakra matiwui aphei mati kāra. Yāngkhup kuimareidawui pakrabing, chiwui hokkhui khavaibing lupāsā eina masākhuiserra, kala apheibing pithrai sā eina sāra. Yāngkhup chiwui asān khuining 100, aret 50, kala kachui khuining 5, hokthang khavai manakta hākakhui kazairawui chonsā kala pithrai sā eina aphei eina sāra. Tabernacle wui sikachin khorkhongbing saikora, shun khavai saikora, kala yāngkhupwui shun khavai saikora pithrai sā eina sāserra. Thaomei kashār. Kala Israelwui mibingli khamathinga olive thao, shirei kakhuiya chi thaomeiwui vang khuirāmi khavai kasora. Chithāda mangasāmlākla thaomei shārhai pam khavaina. Ningkhami oko haikhavai mairar kanchokta kazip khavai kachonshimwui alungli Aaron eina anaomayarabingna ngazin eina thuilaga ngathor eina tangda Prohowui mangāli mayonra. Hi Israelwui mibingna thot kachida mamalaila mayon khavaiwui shiyanna.